Sigur ku si, antes nos tabata den mundo di farandula, bida nocturno, pero Dios ta asina bon ku el a cambia nos bida, ya nos tin un bida completamente diferente y e ta un experiencia tremendo, bunita di wak milagernan sosode, bunita di wak hendenan ta lanta for e rolstoel, hendenan ku ta resucita, enfermonan ta wòrdu sana, e ta un bida completamente diferente y mi ta sigur ku e ta algo asina bunita no, kon Dios ta transforma bida di hende. El a transforma mi completamente y awor aki nos ta trahando cu un grupo di hubentud y un grupo di hendenan di fe cu actualmente ta bibando pa Cristo. Nos a conocemos como musico, pero ariba riba repara cu den e mundo di Señor tambe ba scoge pa trece un tremendo cancion cu un tremendo videoclip. Sigur ku si, nos tin e worship team di MTG ku ta di e mesun iglesia, anto bra huntu, bo sa, kinan den Cristo no tin rivalidat o kompetensia, akinan nos ta un famia, nos ta uní, anto lokual ku nos hasi ta mi ta join komo pastor, mi ta join mucha yòngnan tambe, asina pa nan sinti kómodo i yuda nan den tur área di músika, pa asina por hiba un bunita alabansa pa e pueblo di Aruba. Kon esei a bin? Ken a bin ku e idea? Kon esei a bin wòrdu hinká den otro? Bueno, nos tin diferente kanshon ya kaba grabá, pero nan ta ta covernan i awor ku esaki ta un alabansa ritmo bailabel, e ta di nos mes, nos mes su letra, areglo, tur kos. Anto bra el a bini simplemente di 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 bisa bo sa ban trese un kanshon di trese un tiki di speransa i alegria na tur persona. Bo sa ku nos no ta bibando den temponan fásil, hende ta bibando den temponan di prueba. Diferente situacionnan, pero cada bia cu Dios yega na bo bida, e alegria ta yega, e alabansa ta yega, e milager ta yega. Anto p'esei nos a dicidi di haci un alabansa unda cu e hendenan por hay un speransa y bisa, bo sa kico? Mi ta bay alaba Dios. Le bay e debe, le bay problema, le bay e enfermedad, nos ta bay alaba Dios den tur momento. Un bunito mensahe pa henter Aruba. Mi kier encurasha henter Aruba pa simplemente bini na Dios manera cu bo ta. Habri bo curason. I simplemente no pensa den bo pasado, no pensa den locual bo por haci malo, simplemente pensa cu Dios ta dunando bo un papel, un blachi den blanco, anto e ta e pen, keme e ta bay skibi un storia nobo di bo bida. Mi ke invita bo pa nos servishinan djaluna shetor, djaranson shetor, djadomingo diesor di mainta y si no seisor di atardi. Bo ta mas cu welcome.